Tahukah kamu? Monyet adalah salah satu hewan yang paling cerdas di dunia, dengan lebih dari 260 spesies yang tersebar di seluruh dunia. Monyet memiliki kemampuan menggunakan tangan mereka yang lincah untuk makan, bermain, atau bahkan membersihkan teman-temannya sebagai bentuk ikatan sosial. Beberapa spesies, seperti monyet capucin, bahkan menggunakan alat sederhana untuk mendapatkan makanan, menunjukkan tingkat kecerdasan yang luar biasa. Sayangnya, banyak spesies monyet terancam oleh deforestasi dan perdagangan ilegal. Konservasi sangat penting untuk melindungi mereka. Monyet bukan hanya cerminan keanekaragaman hayati, tetapi juga pengingat pentingnya menjaga hutan kita. Yuk, lindungi habitat mereka!